Ngaka karanga se buragane ramba. Ramba Burundi bwacu ramba. Ramba tukwigine aiye Burundi bwacu ramba. Akaranga abanyaburagane ni iki? Ni intambo bita agasimbo. Mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, ndabahaye amahoro. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, umukunzi n'umwanditsi mu mico yacu y'ikirundi. Turiko turavuga akaranga k'iburagane. Uyu munsi nashitse mu ntara kama ya Buragane, aha mpagaze rero hakaba ari i Makamba, ku mugwa mukuru wa Makamba. Ndi ngaha mu ntara ya Makamba. Aha rero ni hamwe harangwa ya ntambo rurangiranwa mu Burundi, imwe bita agasimbo. Ni muri iyi ntara ya Makamba tuzi irya ntambo rurangiranwa. Murabona rero intara kama ya Buragane, nk'uko abo twabonanye ngaha batubwiye, hariya hitwa Ikirama. Harya Ikirama batubwiye, niho twashoboye guca dutohoza turamenya imitumba yaho. Batubwiye n'ahandi hitwa Ikabuye. Mwibutse ca kiganiro twakora kijanye n'amazina afatira kw'ibuye, mwumvise yuko ngaha i Makamba twarose izina rifatira kw'ibuye. Tugaca turonka rero n'ahandi bita Inyarunazi. Nk'uko duhora twumva no mu zindi ntara bita Inyarunazi, hoba hafatira ku giti bita umunazi. Nuko rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, ndabasezeye ndababwira nti tugire amahoro, mwibuka yuko ngaha i Makamba ariho iburagane harangwa ya ntambo rurangiranwa bita agasimbo.